Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаны ыллахтаарыта үлэтин саҕалыыр. Иммунитеты кэбирэтэн сөп араас түгэннэр бар буолуохтарын сөп эбит. Онон бүгүн аан дойдутааҕы иммунитеты өйүүр уонна иммунитеты бөҕөргөтөр нэдиэлэҕэ анаан биһиги кэпсэтиибит ананыаҕа. Онон чуолаан бу аллергия уонна иммунитет ситимнэрин билиэхпит. Чуолаан биһиги оҕоҕо уонна улахан киһиэхэ ханнык сибикилэри дьэ биһиги өйдөөн көрөммүт, иммунитеты бөҕөргөтөммүт, бу хроническай аллергияттан харыстанар туһунан эмиэ билиэхпит. Бары билэрбит курдук, бу сыл саҥатыттан доруобуйа харыстабылыгар көхтөөх уһун олох, доруобуйаны харыстыырга саҥа технологиялар уонна дьиэ кэргэн саҥа национальнай бырайыактар олоххо киирэн саҕалаатылар. Биһиги бүгүн чуолаан көхтөөх уһун олох национальнай бырайыак үлэтэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэр биир үтүө холобурун истиэхпит. Ол курдук аҕам саастаах дьон Аврора медклиникаҕа эмтэниини уонна реабилитацияны босхо ааһыахтарын сөп эбит. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии клиника олохтооччута, эмтээһин чааһыгар директор солбуйааччыта уонна көхтөөх уһун олох киинин салайааччыта биһиэхэ сэһэргэхтэрэ, сүбэлиэхтэрэ. Саҥаларыгар хааччахтаах оҕолорго Макатон диэн альтернативнай коммуникация ньымата баар эбит. Бу ньыма туһунан биһиэхэ республикатааҕы доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр киин исписэлиистэрэ эмиэ сэһэргэхтэрэ уонна холобур эрчиллии баар буолуоҕа. Студиям нөмерин санатабын 8 914 279 22 62. Онон күндү көрөөччүлэрбит суруйан кэлээриҥ, биһи кылларынан хоруйдуохпут. Биһигинниин бииргэ буолар. Бүгүҥҥү студиям маҥнайгы ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Ол курдук биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр Наталья Иннокентьевна Ким, үрдүк категориялаах аллерголог, иммунолог быраас, Российская Федерация Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Мария Егоровна Гурьева, оҕо аллерголог бырааһа, Российская Федерация Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Талина Кентьевна ииттэн саҕалыахха. То бу бары эрдэ эппитим курдук нэдиэлэ тэрээһиннэрэ барыта бу иммунитет тула, кинини бөҕөргөтүү тула туһуланыахтара. Ону тоопсайынан бу иммунитет диэн тугуй, кини мөлтүүрэ туохха тиэрдэрий, уонна то кинини бөҕөргөтөр тоҕо олус улахан суолталааҕый? Иммунитет диэн отон киһи олоҕун тухары сопровождатель диэххэ сөп да. Кини уустук систиэмэҕэ киирэр. Кини үлэтигэр элбэх ахсааннаах клеткалар кытталлар. Кини икки звеноттан турар, гуморальный уонна клеточный диэн. Гуморальный звенота туран бактериялары, вирустары, туох тэллэйдэри кытта утарылаһарга охсуһар. Онтон клеточный иммунитет туран ити киһи бэйэтин организмыгар эмиэ охсуһар. Бу икки систиэмэ иккиэннэрэ мөлтөөтөҕүнэ туран киһи доруобуйата айгырыыр. Онон туран бу систиэмэ үчүгэйдик үлэлиирин тухары отон аан бастаан үчүгэйдик аһыахха наада. Ити правильное питание диэн этэллэр дии. Ол оннук. Уонна туран өссө тулалыыр эйгэн олорор эйгэн. Ону таһынан эн бэйэн туох били чөл олоҕу олорорун уонна туран киһи бэйэтин төрөппүттэриттэн бэриллибит генетическэй основата буолар. Кини бастатан туран иммунитет туран бу тас чужеродный били эйгэ эйиэхэҕэ дьайыытын ону утарылаһар. Он иһин туран киһи бастакы бу орто дойдуга кэлиэҕиттэн хаатар даҕаны иммуннай систиэмэтин бэйэтэ бөҕөргөтүөхтээх диэн биһи быраастар этэбит. Уонна туран бу алдьархайдаах улахан суолталаах система буолар. Алыс улахан суолталаах эбит дии. Дарья Иннокентьевна, биһи билэрбитинэн ааспыт сылга дии аллергологическай сулууспа төрдүн сыла туолбута. Аха. Итиниэхэ дьэ бу кэлиҥҥи кэмнээҕи киириилэргит, саҥардыыларгыт, ол туһунан билиһиннэрэрим буоллар. Онтон биһиги бу Сахабыт Республикабытыгар туран эмиэ олохтон эмиэ хаалбаппыт. Төрдүн биир сыл анараа өттүгэр биһиги аллергологическай службабыт официально туран саҕаламмыта. Бастаан биһиги республикатын баара суоҕа биир эрэ кабинет үлэлиир этэ. Онно туох улахан терапевт, улахан дьону көрөр уонна биир детский аллерголог. Ону детскай службаны Мария Дмитриевна Карымова, онтон улахан дьоннор службатын туран Антонина Васильевна Степанова хаалаабыттара. Онтон 98 сыллаахха мин республиканскай балыыһаҕа үлэҕэ киирбиппэр онно дьэ онтон ыла бу бүгүҥҥэ дылы аллергологтыы сылдьабын. Уонна биһиги саамай отон улахан ситиһиибит диэн бу медицинскэй центрбыт аһылларыгар биһигини туран бэйэбит руководствобут ыҥыран баран эһиэхэҕэ улахан үлэни туохтуубут итэҕэйбит диэбиттэрэ. Ол онно иммунологическай службаны үчүгэйдик хаҕалаан туох ити иммунологическай лаборатория үлэтин, базатын бөҕөргөтөргө, исписэлиистэри бэлэмнииргэ улахан үлэни ыыппыппыт. Иннигинэн 99 сыллаахха биһиэхэҕэ туран бу Саха сиригэр аллергологическай отделение диэн аһыллыбыта. Иннигинэн ол үс быраастан билигин биһи 11 быраас буолан олоробут дьигинэн туран норматив быһыытынан айа саҕайах буолуохтаах 1 мөлүйүөн киһиэхэҕэ туран үс улахан аллерголог уонна туран үс аччыгый оҕолору көрөр аллергологтар баар буолуохтаах этилэр. Ол гынан баран биһиги бу туохпут республикабыт руководствока сөпкө толкуйдаан биһиэхэҕэ бу отделениебытын кэҥэтэргэ 11 аллергологы бэлэмниирбитигэр ону таһынан дөссө алдьархай улахан туох киэҥ иммунологическай лабораториялар астарбыппыт. Ол лабораторияларбыт билигин биһиэхэ улаханы көмөлөһө сылдьаллар, потому что туран трансплантология биһиги республикатыгар үчүгэйдик киэҥник туох барда. Ол туох били донортан реципиентҥэ барыахтаах органы туран иммунотипирование диэн оҥоһуллар специально ол били отторжение барбатын курдук кине он иһин туран ол службаны бүтүнүүтүн ити иммунологическай служба бүтүнүүтэ саҕалаан олорор. Ону таһынан отон бу кэнники бириэмэҕэ олохпут даҕаны буолуо первичный иммунодефициттэр элбээтилэр сөп. Биһиги бу үлэлээбит аллерголог, иммунологтар вообще урук улаханнык көрбөт этибит первичный иммунодефициттары. Баҕар онно ханнык эрэ тугунан түгэнинэн ити 500 граммнаах оҕолору ухаживайдаан киһи оҥорон туохтуурбут эмиэ туох буолара була айылҕаны утары эмиэ барар буоллахпыт холобура 9 ый ийэтин иһигэр сыдьыахтаах оҕону биһи ол 500 граммнаах оҕону ыламмыт ол дьэ биэбэйдээммит киһи оҥороммут улаатыннарабыт ону били иммуннай системалары кыайан бүдүк үчүгэйдик туохтаабат Ону сайдыбакка хаалар. Инньэ гынан ол билигин дьэ бу первичный иммунодефицит диэн баар буолла. Ол, ол онно бу оҕолор үйэлэрин тухары туран заместительнай терапия ылыахтаахтар. Инньэ бу биһи республика билигин 35 оҕо эмтэнэ сылдьар. Ити улахан энергозатратнай үлэ. Ону таһынан бу кэнники бириэмэҕэ 10 сылга туран генно-инженернай биологическай препараттар эмиэ үлэҕэ киллэрдибит. Онно туран ити ыарахан туруктаах бронхиальнай астмалары, системнай ыарыылары аутоиммуннай уонна туран онкологияҕа эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт. Инньэ гынан биһиги үлэбит тыҥааһына отон буолунай. Ону таһынан бэйэбит аллергологическай службабытыгар эмиэ элбэх үлэни оҥоробут. Туох аллерген специфический иммунотерапия диэн бу туран саамай эффективнай патогенетическое лечение буолар. Бу эмтэнээһин түмүгүнэн холобура полный курсы бардахтарына 95% ыарыһах уже доруобуйата быдан тупсан кинилэр 15-20 сыл устата холобура астмалаах киһи туран онтутун умнар. Мин бу өрүллээбитим быһыытынан холобура билигин сиэннэрбин эмтии сылдьабын. Холобура хөп. Хос сиэннэрбин туран консультациялыыбын. Онтон туран сиэннэрбин уже эмтээн эрэбин диэххэ сөп. Холобура эһэлэрин эмтээн бараммын, эбэлэрин эмтээн бараммын дьоннорун эмтээбитим онтон онон туран били этэргэ дылы эффективнэй буолан дьоннор бэйэлэрэ кэлэллэр. Мария Егоровна, онтон ити иммунитет уонна аллергия туох ситимнээхтэрий диэн бастакы ыйытыым буолар. Это общий иммунитет ити Наталья Иннокентьевна кэпсээбитин кытта общий организм туга буолла дии, туруга буоллаҕа дии. Охсуһар, охсуһар туга охсуһар түһүнэ. Онтон буоллаҕына ити аллерген диэн аллергия биэрэр буолла дии. Ол аллергеммыт буоллаҕына, холобура, аһылык да буолуон сөп, тулалыыр эйгэбититтэн ыт куска да буолуон сөп, айылҕабытыттан айылҕаларбыт, опторбут, мастарбыт да буолуохтарын сөп. Биричиинэ элбэх буолар итиннэ. Оннук баабыллаадьы. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Аллер... Аха. Чуолаан маннык диэн ыйыппыт сөп көрөөччүбүт. Үтүө күнүнэн аллергияҕа аналиһы улуустар оҥороллор дуо? Инньэ то ханнык анализтар эппитэ буоллар, чопчулаабатах, ол эрээриттэн хоруйдаан көрүөххэйин. Онтон ити диагностика тугар киирдэххэ туран аллергияны туран специалист эрэ оҥоруохтаах ити аллерготестирование сөп. Онтон хаантан пока оҥорботтор. Итиннэ улахан оборудование, специализированное оборудование надо, иммунотипирование туох маннык аппараттара. Ол иһин туран итинник хааннарын ыытыахтарын сөп, ол гынан баран ити служба туоҕун кытта кэпсэтиэхтэрин наада. Главное это тоже лаборант республика киэнин кытта. Хайдах маннык маршрутизация оҥороллорун. Сөп. Онтон ити хроническай аллергия диэн өйдөбүл бар дии. Ити тула кэпсэттэххэ, кини холобура иммунитеты кэрбэ кэрбии сылдьар буоллаайыбыт да. Ону холобура хас саастаан, холобура төрөппүттэр биһини көрөллөр, туох ханнык сибикилэргэ болҕомто ууран бу оҕолорбутун харыстыахпытын нааданый? Төрөппүттэр бастатан туран доруобай буолуохтарын наада. Ол туһугар табах тардымыахтарын наада. Табах тардар буоллахтарына, оҕолоругар гипоксия плода диэн буолар. Онтон саҕаланар бары проблема туох углекислый кислота, ну, углекислый газ кислород оннугар гемоглобины кытта холбоһор. Онно карбоксиглобулин үөскэтэр. Онтукайбыт гипоксия плода үөскэтэр. Итиннэ онна тяжелые металлы, онно никотин, ити барыта общая иммунная системаны подавляйдыр буллади, баттыр. Ол иһин оҕо буллаана холобура ийэтэ оҕо күүтэ сылдьар кэмигэр олох тардыһыахтаах табаҕы. Онтон Аха. Уонна да биллэн турар аһылык эмиэ улахан оруоллаах буолду. Аһылык эмиэ оруоллаах. Холобура, ийэ киһи бэйэтэ доруобай буоллаҕына, барытын кыра-кыралаан сиэһидьиэн сөп. Ол көҥүллэнэр. Онтон бэйэтэ ыалдьар буоллаҕына, уже ханнык бэйэтэ аллергеннаах аллергеҥҥа бэйэтэ аллергиялааҕын билэр буоллаҕына, онтуйун тохтотон кыччатыахтаах. Уонна аһылыгын ити утахтары искусственнай аһылыктары сии сатыахтаах. Уонна сымыыты, үүтү уонна балыгы ити белоктары, основном белоктары кыччатыахтаах аһылыгар. Үпсэнэн ити оҕо доруобуйатын туруга үпсэнэн аһылыктан олус улахан тутулуктаах баһылаах дии. Аха, көрөөччүбүт ыйытар. Үтүө күннэн мин алта хаастаах оҕолоохпун. Бу кыһын сырайа бааһыран олордо диэбит сөп. Ийэтэ хоруйар баһылаах. Анализ иммуноглобулин ийэ туттарбыппыт. 762 диэн туруорбуттара. Ити иччи хаастаах оҕо туохтан аллергиялыаҕын сөбүй диэн. Бу ыйыппыт. Ити иммуноглобулин ийэ наһаа үрдүк эбит сөп. Биһи холор билетэбит махровай самый улахан аллергиялаах дьоннорбут иммуноглобулиннара холобуратор 300 400 сиригин булун сөп. Онтон ол аҥарда сири туохтаах буоллаҕына туран ити обычно вторичный иммунодефициттаах оҕолор кэннэретинник буолар үрдүк. Особенно бу ковид кэнниттэн биһитинник анализтаах дьоннор наһаа элбээтилэр. Холобура, мин төрдөн сыл устата үлэлээбитим тухары иммуноглобулин Е саамай били астмалаах туох атопическай дерматиттаах дьоннорбут 600 500 иимири булааччылар сөп. Онтон билигин наһаа элбэх буолла ити туох за тысячи тыһыынчаттан тахха 2 тыһыынча ыйын буолар сөп. Ону ити вторичный иммунодефицит. То есть итиннэ основном причинэтэ туран ити банальнай инфекциялар буолаллар. Дорооболоруҥ Ньурбаттан суруйаллар биһиэхэ хэттэһаастаах уол оҕо бүтсэп наһаа сөтөллүбүт биир биир ыйы быһа ааспата анализ туттарбыт ону эозофила диэнэ 9 сылай 20 диэн этэ ол аата аллергия дуо аха сайын куоракка тиийэн көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт диэн эмиэ ийэтэ суруйар Ити 9 сылай 9 сылай 20 диэбитэ. 9 сылай 20% ити үрдүк үрдүгү көрдөрөр аллергическай фоннаах эбит. Онно кини тулалыыр эйгэтин, бытовой условиятын бастатан туран көрүнүөн тупсаран. Онна ол аата бытовой условия диэн били оҕо утуйар хоһун, хайдах ороҥҥо утуйарын. Диваҥҥа иин утуйуохтаах уонна тулалыыр эргиэри аттыгар табахтыыр киһи суох буолуохтаах. Уонна оттон педиатрдарыгар куруутун хонтуруолга сылдьыахтаахтар. Манна көрдөрө кэлэр буоллахтарына улуустан медцентрга көрдөрөллөр направлениелаах суруйтаран ыртымыс ыртымыс тире суруйтаран кэлэллэр. Ити диваҥҥа туох баар буолуон сөбүй холобура баһаран биэрэххэр? Диваҥҥа да клещи домашней пыли диэн был клещта. Ол аллергияны ыҥырар аҕалан сөп буоллаҕа дии. Уонна били мягкие игрушки били хымнаас ылы тутар оонньуурдары кытта наһэлбэх оонньууру кытта тиийиэхтэ. Били көбүөрү, хымнаҕас оонньуурдары, көпсөркөй таҥаһы, уопсанан был тутар. Эти клещ эмиэ туран билигин оҕолор наһаа элбэх эти крабовай этин морской добавкалаах эти чипсыны иһииллэр хөп. Ити клещ туран еще перекрестная реакция берер. Он иһин туран ити оҕолор независимо эмиэ итинник холобура аллергическая реакция бириэхтэрин сөп. Уонна туран дөссө дьиэлэригэр таракан баар буоллаҕына эмиэ ити туох клещ домашней пыли эмиэ туох аллергия биэриэн сөп. Эмиэ биэриэн сөп. Иннигинэн холобура тулалыыр эйгэтинлэрин барыларын үчүгэйдик көрүнүөхтэрин наада. Ити ханна сытан ханнык туохаҕа ыскылаакка сытан кэлбит чипсылары биһи билбэт буоллахпыт Онно туран ол ити основном ити туохха перекрестная реакция баар буолан итиник биэрээччи. Оны биллэн турар оттон бронхиальная астма ди хаамай дьэ тыҥааһын. Аха, тыҥааһына кутталлаах ыарыы. Ону дьэ туох ханнык сүбэлэр баалларый? Бронхиальная астма Ити эппитим курдук гипоксия плода, онтон ити оҕо часто ыарыытыттан бэриллиэн часто бронхиты, пневмония, онтон бронхиальнай астмаҕа эмиэ тиийиэн сөп. Ол иһин оҕону сайын аайы закаливайдаан, күҥҥэ айылҕа арытыннаран, зарядкалатан, витамины кэмигэр биэрэн, Отон оҕо туругун иммунитетын поддержкалыахха наада. Билэн турар, иммунитеты бөҕөргөтө сылдьааһын бу барыта оттон үгүс элбэх ыарыттан харыстыыр түгэн буолла дебитте. Ону таһынан бу лейкопластырга эмиэ аллергиялаахпыт диэн эмиэ биир төрөппүт сүрэр биһиэхэ. Уопсайынан ханна толору бу чинчийиини ааһыахха сөбүй, бу аллергия төрүөтүн билиэхпин баҕарабын диэн эмиэ. Ну, лейкопластырга аллергиялыыр дьоннор, во-первых, ити мүөккэ эмиэ аллергиялыахтарын сөп. Мүөккэ. Ага. Потому что туран ити лейкопластырь составыгар туран туох мүөт составтаах прополистаах тугунан били клейкэй тугун ылаллар. Ол иһин туран ол кини именно перекрестная реакция курдук биэрэн сөп. Ол гынан баран ити лейкопластырга билигин гипоаллергеннай лейкопластырдар баар буолуллар. Ол ону билигин көһүөхтэрин наада. Уонна туран мүөтү уонна ити особенно цветочный мүөттэри гиннэри били кыччатыахтарын наада. Көрөөччүлэрбит бүгүн олус көхтөөхтүк кытталлар. Киниэхэ кинилэргэ махтаныаххайыҥ. Аха. Уонна отец Соевай эт туһунан. Аха. Асид терапия туһунан эмиэ ыйыппыттар. Асид терапияны ханна ааһалларый? Асид терапиятын специалист эрэ ыытар. 5 саастарыттан оҥороллубут. Кэнники бириэмэҕэ туран методическай рекомендация быһыытынан туран улахан сааһыгар тиийэ диэн. Сохранное здоровьелаах буоллаҕына. Онно только, конечно, туох экономически выгодный. Аллергиянан причина значимая аллергиянан буллубут даҕаны ол онтон эмп оҥороммут кыра дозатыттан кыра концентрациятыттан саҕалыыбыт ити классическай методынан онтон кэлин бу эмиэ моноклональнай туох аллергеннар баар буоллулар ол гынан баран ити классическай эмтээһин асид быдан ордук эффектаах Ити маҕан этэн аһаарбытым дии мин уже эмтээбит дьоннорум уже сиэннэрин аҕалан эрэллэр диэн. Ол аата туран ити дьоннор уже үрбэччэ отучча сыл уже туох эмтэнэн баран үчү баччааҥылыы астмалара суох сылдьаллар. Онон ити эффективность үрдүк. Бука туран, конечно, туран рутинный сылга классическай методинэн түөрт аҥар истота биһини кытта доҕордоһоллор. То есть нэдиэлэҕэ иккитэ кэлэннэр укол ылаллар. Эбэтэр ити оройуоннарбытын биһиги ускоренный метод диэнинэн ылабыт сөп. Ону балтара икки холобур эмтэнэллэр. Ол гынан баран ити иммуннай системалары хайдаҕыттан тутулуктаах эмиэ. Оннук баа буллаа дии. Уну дьүбүтэһиккэ то хайдах бу биһиги күннэтэ оҕолорбутун, бэйэбитин, опсанын бу иммунитеппытын бөҕөргүтэ сылдьарбыт туһугар дьэ биир-биир сүбэлэргитин баһаалыста биэргит буоллар. Мария Егоровна ыйытаһалыкка. Ото мин оҕо бырааһа буоларым быһыытынан мин төрөппүт ийэ аһылыгар вниманиетын уруохпун баҕарабын. Эмтэрэр ийэ биир сааһыгар дылы оҕотун эмтэриэхтээх. Ону искусственный скармливание көһөрбөккө эмиийдэнэ сылдьыахтаах. Оннук дии саныыбын. Оччоҕуна атопический дерматит суох буоллаҕына, атопический марш буолбат. Ол аата атопический дерматит, онтон аллергический ринит, аллергический бронхит, бронхиальная астма ити атопический ыарыылар оччоҕуна тохтохторун сөп. Ийэ үүтэ олус улахан суолталаах. Владимир иммунитетка. Аха, Наталья Викентьевна. Оттон бу Мария Егоровна эппитин курдук лабораторияны оҕо төрөөтүн кытта ийэтин үүтүн иһиэхтээх. Онно наһаа элбэх ити иммуноглобулиннары ылар. Оччоҕо туран били ийэтин иммунитетын туран бэйэтигэр ылан иҥэринэн хаалан хаалар сөп. Онтон бу улахан дьон били бу педиатрдарбыт биһиэхэ бэлэх плавно бэлэхтииллэр ыарыһахтарын. Ол оттон саамай отон тугум диэн бар сөпкө аһыахха наада. Үчүгэй. Ол ол сөпкө аһааһын туран холобура ити туох ити маан этэн аһардым дьити туох клеш домашний пыли ханнык аһылыктара аһаабатын онтон биһиги саамай таптыыр хатыммыт отон ити фрукталарбытыгар орехаларбытыгар бэйэт перекрестная реакция биэрэллэр онтон полынь ити подсолнечное масло Оччоҕуна таһылыкпын олус үчүгэйдик көрүнүөхпүтүн эмиэ наада. Оннук курдук. Барыта, барыта, холобура, били, судургу курдук эрээри олус туһалаах сүбэлэр махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ Көрсүөх. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибит салҕанар, эйгэ доруобуйа таһарта тахса турар. Ол курдук, биэриим иккис түһүмэҕин ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ кэллилэр ыалдьыттыы Сусанна Евсеевна Иванова, доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр кииҥҥэ дефектология исписэлииһэ уонна Мария Романовна Петрова эмиэ бу кииҥҥэ дефектолог буолар. Уонна биһиэхэ Эрэл Эрэл Петров эмиэ ыалдьыттыы кэллэ. Эрэл Пестеров бырыстыыкының бу кииҥҥэ дьарыктанар оҕо. Сусанна Евсеевна дьэ хомойуох иһин кэнники сылларга бу саҥаларыгар хааччахтаах оҕолор элбээтилэр. Аһаа, никтэн суруйаллар. Онуттан араас ньымалар бааллар эбит дии. Чуолаан биһиэхэ бүгүн бу ханнык ньыма туһунан кэпсээри кэллигитий? Үтүө күнүнэн билигин аһаа, хомойуох иһин саҥарар саҥаларыгар сайдыыта мөлтөх оҕо ахсаана күн ахсын элбии турар, кэһиллиилээх даҕаны эбэтэр олох саҥарбат оҕолор ахсааннара элбэх. Бу манна биһиги кииммитигэр араас альтернативнай коммуникацияны туһанаммыт дьарыктанабыт. Альтернативнай коммуникация диэни холобура элбэх киһи билбэт. Альтернативнай коммуникация диэн буоллаҕына киһи саҥаран эрэ буолбакка араас хартыыналары да туһанан эбэтэр араас жестары туһанан атын дьону кытта маннык алтыһар ньымалара буолар. Олортон биирдэстэрэ Макатон альтернативнай коммуникацияны бүгүн кэпсиэхпитин баҕарабыт. Бу Макатон альтернативнай коммуникацияҕа киһи тылынан, жестынан уонна символиканан кэпсэтиитэ буолар. Манна хайаан даҕаны киһи саҥарыахтаах, тэҥҥэ жест көрдөрүллэр уонна бу хартыына да. Холобура, атын альтернативнай коммуникациялартан коммуникациялар кытта маннык тэннээн көрдөххүнэ, кинилэр булаана араас дьэрэкээн ойуулаах эбит буоллахтарына, бу альтернативнай коммуникация маннык пиктограмма буолар. Чопчу киһи хамсаныытын көрдөрөр, ол эбэтэр холобура оҕо уу иһиэн баҕарар буоллаҕына, сакыйан саҥарбат буоллаҕына, төрөппүтүттэн холобура маннык уу пить диэн да, пить эбэтэр маннык жесты туттан көрдөрөр эбэтэр сатаан саҥарбат буоллаҕына бу ойуутун аҕалан көрдөрөн биэрэн көрдүүр. Оччоҕуна бу ньыма холобура атын ньымалартан хаамай ордук оҕоҕо тиийимтиэ буоллаайы? Тиийимтиэ тоҕо диэтэргин буоллаҕына бу оҕолор киһи эппитин ситэ маннык арааран истибэттэр да биһиэхэ дьарыктана кэлэр оҕолор понимание обращенной речи диэн да боростуойдук эттэххинэ ону ситэ өйдөөбөттөр онтон бу именно макатон көмөлөһөр бу тылы араарарга жест көмөтүнэн буолар жесты тутуннахтарына оҕолор буоллаҕына тылы өйдөөн кэлэннэр. араара үөрэнэллэр. Мария Романовна, эрэл дьаһыйка төһөр дьарыктанна, хайдах ааһалары дьарыктаргыт? Эрэл биһиэхэ икки заездка хаалан дьарыктана сылдьар. Кини миэхэ дефектологка нэдиэлэҕэ үстэ сылдьар. Онно биһи кинилиин хүрбэ биир жесты үөрэттибит. Онно онно тута биһи эмиэ төрөппүтүк төлөлөһөбүт, дьиэлэригэр чиҥэтии үлэтин ыыталларын курдук кинилэргэ эмиэ маннык тэтэрээттэригэр сыһыаран ыытабыт. Холобур, бу маннык. Бүгүн пиит диэни бардыбыт. Улаата маннык пиит дьиэлэригэр уже тиийэн көрдөрөн, оҕо бэйэтэ көрдөрөн, төрөппүтүттэн уу иһэбин диэн көрдүүрүгэр маннык көрдөрөр. Уонна спать, уонна оҕолор папа диэн этэн хайырыгар маны барытын чиҥэтии үлэтин төрөппүт ыытар. Сөп. Онтон Ханнык диагнозтаах оҕолорго ордук бу ньыманы туһанаҕытый? Бу ньыма ананан оҥоһуллубута диэн холобура кини дауннаах, аутизм, ЗПР диагнозтаах оҕолорго именно ананан айыллыбыт судургутук өйдөнүмтүө диэн. Холобура маннык диагнозтаах оҕолор өйдөөн испэттэр буллаа дии. Мария Романовна, баһаалыста эрэллиин чугаһаан, дьарыккытын көрдөрүөхтэ. Эрэлгэ. Олор манна. Аха. Эрэл маладьыас, көмөлөһөөччү. Эрэл. Я. Мама. Папа. Лото курдук уран уран иһэллэр эбитчи. Бабушка. Дом. Вот, молодец. Иду. Иду. Молодец. Мыть руки. Мыть руки. Кушать. Угу. Печенье. Печенье. Молодец. Пить. Пить. Вот, молодец. Онтон манна билигин туох көрдөрүөхпүт? Холбоон хаҥарарга үөрэтэрбитин. Не комментарийдыбыт. Я. Тугу гыналлар ити билигин. Бу буллаҕына оҕону уопсай этии Я. саҥарарга этиинэн саҥарарга үөрэтэллэр. Аан бастаан холобура биирдии тылынан, онтон уже оҕо били кэлин сыалай этиини этэн наадатын быһаарынар буолара. Холобура маннык кыайан саҥарбат оҕолор уонна өйдөөбөт оҕолор буллаа дии киһэппитин кыайан наадаларын игин ситис быһаарымматтар буолла онтон бу маннык быһаарына үөрэннэхтэринэ общественнай миэстэҕэ даҕаны таҕыстахтарына уже кинилэр кыһаммат буолаллар. Социализация. Эрэл сылайбыт буоллаҕына тахсыан сөп. Онтон төрөппүттэр ордук туох элбэх эһиэхэ ыйытыылаах булааччыларый? Ону эмиэ хатылаан холобура бүгүн эфиргэ этиэхпитин сөп. Төрөппүт үксүн холобура биһиэхэ амыстаан бастакы күннэригэр кэллэхтэрин диагностикалыыбыт буллаадьы оҕо тугу сатыырын, саҥарар дуу, саҥарбат дуу, киһини үтүктэр дуу, ол онтон тахсабыт, онтон буллаҕына төрөппүт үксүтэ буллаҕына куттанар, оҕом хаҥарбакка эрэ жестынан баран хаалыы диэн. Но буллаҕына именно макотон онно буолбатах, ол иһин бу үс ньыма барыта тэҥинэн туттуллар. Киһи тыла, жеста уонна символика тэҥинэн туттуллар оҕону хаҥардар туһуттан. Онтон буллаҕына жестынан баран хаалыан сөп, өскөтүн холобура төрөппүт эбэтэр специалист сыыһа туттар буоллаҕына. Хайаан даҕаны кэпсэтэргэ бу макотону уонна тутуһанарга символиканы биэрэн бараҥҥын оҕоҕо хайаан даҕаны тыыннаах тылынан этиэхтээххин, саҥара сылдьыахтааххын да биирдии тылынан этэҕин, оччоҕуна оҕо уже көрөн өйдүүр бу хартыына бу маннык тыл эбит диэн, мин маннык гыннахпына миэхэ бу маннык бэйэм наадабын ситиһэр эбиппин диэн. Онто үксүн ити жестынан баран хаалыа диэннэр төрөппүттэр куттаналлар. Оҕолорун хаҥарда сатыыллар буоллаа дии. Оччоҕуна бардын сөпкө гыннахха, киһи куттанар аһуох эбит. Оннук буоллаа дии. Онтон холобура оҕо саҥарбакка хаалар түгэнигэр икки өттүлээх бирикки варианна хаалар түгэнигэр химбир альтернативнай коммуникациялаах болар. Ол аата бэйэтин проблематын кэлин даҕаны быһаарына үөрэнэр буолар. Хартыынканы даҕаны аҕалан туран көрдөрөр быһаарынар буолар буоллаҕа дии. Эбэтэр үксүтүн холобура оҕолор саҥалара тахсан кэлээччик. Слоговой да өттүнэн холобура пить диэн полностью хаҥарбапла пи инни курдук быһаарынар буолаллар. Ото биллэн турар, били ситимнээхтик дьарыктаныы элбэх дьарык кэнниттэн буолар. Элбэх дьарык кэнниттэн. Сөп. Уонна тобо заезд кэмнэрэ буолтараллар дуу, бүттүлэр да? Бу хаҥа заездпыт хаҕаланна. Биһиэхэ заезд хүрбэ биирдэ хонуктаах. Хас заезд аайы 178 оҕо кэлэн барар. Бу 178 оҕоттон 32 оҕо бу маннык макатон альтернативнай коммуникациянан дьарыктана үөрэнэн бараллар. Олата хобра эһиги бэйэҕит оҕо киирбитин кэнниттэн өйдөөн көрөҥҥүт бу оҕо наадыйар, чуолкай наадыйар диэҥҥит бэйэҕит араарар буллаххыт дии диагностаан. Онтон биһиги холобура биһиги бу реабилитационнай центрга анаан-минээн маннык оҕолору ыыталлар биһиэхэ диагностика бараллар бастакы күннэригэр диагностика кабинеттаахпыт уопсай хас да специалист олорор ол онно диагностика ааһан бараннар биһиэхэ бу маннык методикаҕа наадыйар оҕолору ыыталлар онтон уже батыһыннаран көрөммүт дьарыктанан барабыт буоллаҕа дии. Сөп. Мария Романовна, төһө оҕо дьарыктанна бу күннэргэ холобур эйиэхэ? Биэхэ күҥҥэ сэттэ оҕо кэлэн барар. Хүрбэ биэстии мүнүүтэ дьарыктаналлар уонна онно тэҥҥэ төрөппүт киирсэн эмиэ бу жест тугу хайыырын онно көрөн олорон бардын бэйэтэ үөрэнэр уонна дьиэлэригэр тиийэннэр уже биһиги кинилэргэ хартыыҥканы инник биэрэбит. Ону тиийэннэр уже жесты уже дьиэлэри хатылаан кухняҕа кэллэҕинэ оҕоттон эбиһээт недоступный отон били хатаан ылбаккына уураллар уонна ууну көрдүүрүгэр уже көрдөрөннөр маннык пииттиэн маннык диэннэр этэннэр үөрэтэллэр тэҥҥэ. Уопсайынан бу оонньуу ньымата хайа баҕар үөрэххэ, үөрэтиигэ олус наадалаах буоллаа дьыбыт да биллэн турар. Ону хайыга холобура бу дьиэҕэ олорор төрөппүттэргэ туох диэн сүбэҕитин биэрэҕитий өрүү, ону эмиэ хатылыккайыннара. Төрөппүттэргэ этиэхпит этэ, холобура бу оҕом саҥарбат, игин өйдөөбөт диэн саҥарбак саҥата суох дьон тугу даҕаны гымматыннар. Куруутун киһи күннээҕи олоҕор саҥара сырыттахтарына оҕо сылдьан эрэ ылынар. Ол иһин элбэхтэ оҕолоргутун кытта кэпсэтин, саҥарын, буолбут действиены да хайаан даҕаны этиэххэ наада. Оччоҕуна оҕо сылдьан эрэ сыыйа-баайа өйдүүрэ элбээн иһэр. Уопсайынан хас саастан холоро бу биллэн барарый оҕо маннык саҥатыгар хааччахтаах буолара? Кыра эрдэхтэриттэн биллэр. Ону буллаҕына төрөппүттэр оттон араас специалистарынан да балыыһанан сылдьаннар, балыыһаҕа сылдьаннар көрдөрөн киирэн бараллар. Онтон сыыйа онтон сыыйа реабилитационнай центрдарынан кэлэннэр дьарыктанан бараллар. Биһиэхэ үстэриттэн үөһээлэр сылдьаллар. Бу ньыма көмөтүнэн оннооҕор ылыахха сөп дииллэр эбитчи. Бу ньыманы төрөппүттэр буоллаҕына күннээҕи режим расписаниетыгар тутталлар биһиги төрөппүттэрбит. Били саамай көстөр сиргэ холодильникка бүгүн тугу гыныахтаахтарын барытын бу пиктограммалары сыһыарынан кэбиһэллэр. Оччоҕо спокойно оҕо сылдьар. Бүгүҥҥү күҥҥэ тугу гыныахтааҕын көрө сылдьар. Онно ол таһынан өссө оҕолорго хоһоон үөрэтиллэр, ырыа үөрэтиллэр. Мария Романовна не тугу эбэн этиэҥ этэй? Өссө холобура бу ньыманы ханнык түгэҥҥэ туһаныахтарын сөбүй төрөппүттэр? Күннээҕи оҕо тугу гынарын хартыҥкатын таһаараннар бэйэлэрэ маннык планшет курдук оҥостон сыһыаран илдьэ сылдьааччылар. Онно бу билигин оскуолаҕа бардыбыт, онтон оскуолаҥ кэнниттэн занятиеҕа бараҕын, онтон дьиэбитигэр кэлэбит диэн. Уонна суунар сирдэригэр эмиэ бастаан тугу гыналларын барыта маннык визуальный маннык көрдөрөр хартыынкалары сыһыаран туттуохтарын сөп. Уонна холобур төрөппүттэр сорохтор ээ билэр ээ иһэр иһэр ханна баарын дииллэр тоҕо биһиэхэ ити нааданы диэбит курдук этэллэр ону атын сиргэ тиийдэхтэринэ иһин биир оҕоҕо бу ньыма наада хатаан туалет. Туалеттыыр, туалет ханна баарын билэр диилэн атын сиргэ иһин биир барыахтара кэлиэхтэрэ, онно иһин биир оҕо бэйэтэ көрдөрөн этэрин наада. Социализация туһалаах буолар. Аха. Ордук туһалаах. Сөп. Онон бу Уопсайынан бу дефектология чааһыгар ханнык өссө маннык көрдөрөр, иһитиннэрэр бу туохтары туһанаҕытый? Холобура ити карточкалар диэтигит, өссө холобура тугу киллэриэххэ сөбүй? Ханнык ньымалар бааллар өссө? Биһиги холобура бэйэбит үлэбитигэр да, практикабытыгар биһиги АВА-терапияны кытта холбоон бу макотону туһанаммыт үлэлээн олоробут. АВА-терапия диэн тугуй? Холобура оттон АВА-терапия поведениены кытта үлэлиир сөп, киһи туругун кытта уларыйар. Холобура бу сатаан өйдөөбөт, сатаан саҥарбат оҕолор кинилэр буоллаҕына бу мантыкайдарыттан кэнники эрэйдэнэннэр син биир хара маҥнайгыттан да тахсан кэлээччи арааһынай өйдөөбөттөрүттэн уонна сатаан быһааран эппэттэриттэн бэйэлэрин санааларын бу мантан нежелательное поведение тахсан кэлээччи ол аата холобура оҕо охсуоланар, кыыһырар буолар да, бу барыта оҕо сатаан өйдөөбөтүттэн, уонна кинини өйдөөбөттөрүттэн тахсар буоллаҕа дии. Ол иһин былаана бу маннык ньымалары туһанан бэйэлэрин санааларын этэ үөрэннэхтэринэ, бэйэлэрин баҕаралларын этэ үөрэннэхтэринэ сыыйа-баайы бу нежелательное поведение суох буолан киирэн барааччы. Это көстөр дьэ. Бу биһиэхэ холобура дьарыктаммыттарын кэннэ үһүс нэдиэлэҕэ бу үһүрбэ биир хонук диэн үс нэдиэлэ буллаҕа дии. Үһүс нэдиэлэттэн тута көстөн киирэн барааччы. Чэпчээбиттэрэ, төрөппүттэр эмиэ инниктэн бэлиэтииллэр. Онто холоро маннык оҕо бэйэтэ хайдах биллэриэн сөп холорун уруһуй ньыматынан эмиэ этиэн сөп буоллаҕа дии. Этиэхтэрин сөп, онтон сорох түгэннэргэ маннык буолааччы ПЕКС диэн альтернативная коммуникация эмиэ баар холобура сөп. Ол буоллаҕына ойуута араас элбэх дьэрэкээн, цветной буолар. Бу манна буоллаҕына оҕо аһыы олороро, иһиттэн да, иһиттэн хааһы баһа олороро. Маны буоллаҕына сорох түгэннэргэ холобура эттибит бу макатоҥҥа биһиэхэ дауннаах, аутизмнаах бу атын диагноз буолла диэбит. Холобура кинилэр буоллаҕына оннук хартыыҥканы игин өйдөөн көрбөт түгэннэрэ эмиэ буолуон сөп. Сорох оҕолор кинигэ ойуутун эмиэ көрбөттөр, наадыйбаттар. Ол оннукка бу холобура макатон киэнэ бу маҥан илиискэ харанан ойууламмыт пиктограмма ол иһин буоллаҕына өйдөнүмтүө тутатына биир жесты көрдөрөр да холобура ыстакааннаах киһи ууһэ турара бу маны быдан өйдөөн көрөллөр ол иһин ылынымтыа соҕус буолар оҕолорго Оннук баабылла дии. Онтон түмүккэ дьэ хас биирдиигит эмиэ специалист быһыытынан төрөппүттэргэ өссө төгүл чэҥэтэн бэйэҕит сүбэлэргитин биэрэргит буоллар. Мария Романовна эйигиттэн саҕалыахха. Оттон оҕолоргутун маннык бэлиэтии көрдөххүтүнэ, тутатына специалистарга биһээт хайыаххытын наада диибин. Уонна туох олорон хаалбакка, ханнык ньыма баарынан, хайдах оҕо сөп түбэһэринэн хайаан даҕаны дьарыктанан иһиҥ диэхпин баҕарабын. Толлубакка, то маннык кииҥҥэ кэллэхтэринэ специалистартан элбэҕи ыйытан, көмөлөһүннэриэххэ сөп буоллаа дии. Специалистар бааллар, көмөлөһөллөр. Мин этиэм этэ, оттон бу эппитим курдук, оҕолоргутун кытта элбэхтик кэпсэтиҥ уонна санааҕытын түһэримэҥ, ньыма араас ньыма элбэх, киһи хайдах эрдэттэн уонна оҕону холобура саҥарыа диэннэр бириэмэ бөҕөтүн төрөппүттэр барааччылар, ол оннук гыммаккаҕа терапия центрбытыгар кэлэҥҥит көмөтө ылын диэхпин баҕарабын. Били маннык диэн буолааччы дьоһороҕор били үс сааһыгар саҥарыы там биэс сааһыгар саҥарыы диэн оннук хаалыы баар буолар баһылаах дии. Оннук түгэннэр элбэхтэр. Биэстээх алталаах оҕолоох төрөппүттэр тиийэн кэлээччилэр эрдэ ханна сылдьыбыккытый диэтэххитинэ саҥарыа диэн санаабыппыт дииллэр. Ону холобура киһи наһаа өр ону кэтэһэн олорбокко эрэ ханнык хайдах, ханнык методикалар баалларынан барытын боруобалаан үлэлээн саҕалыахха наада. Көмөлөһөн оҕоҕо буллаҕа дии. Эрдэттэн хаалаатахха Эрдэттэн бириэмэтигэр. көстөр буоллаа дии. Холобура, ити задержка речевого развития диэн диагнозка чуолаан да төһө кэминэн көстөрүй? Онтон холобура биһиги үксүн холобура мин бэйэбин эттэххэ биһиэхэ үксүн холобура аутизмнаах оҕолор кэлэллэр. Бу задержка речевого развития арыйатын буллаҕа дии. Арыйатын буллаҕа дии. Кинилэр буллаҕына то ли кыратык саҥарбатта саҥараллара бытаарбыт эбэтэр звуктара суох буолар буллаҕа дии. Но өйдүүллэр буллаҕа дии. Онтон биһиэхэ Түмүк хин бир көстөр буллаа дии. Оннук аха. Дьэ кырчаннарбыт доруобуйаларын иһин үлэлии сылдьаргыт махталбытын тиэрдэбит. Онно да көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги бу ремонт кэнниттэн саҥа саҥардыллыбыт дьиэбитигэр Саҥа дьылы көрсө сынньанааччыларбытыгар тэрээһин тэрийдибит. Биһиги дьиэбитигэр бу полностью ремонт оҥоһулунна, кирилиэспит, система вентиляции, уоппут, күөспүт барыта уларыйда, саҥа палааталар баар буоллулар. Өссө кыаммат, хотуммат дьоннорго аналлаах биир анал палааталанныбыт. Бүгүн биһиэхэ Горнайтан 21 киһи кэлэн сынньанна, ону таһынан куораттан 6 киһи сынньанна уонна түмүктүүр мероприятиебыт буола турар. Биһиэхэ медицинскэй өҥөнү таһынан өссө культурно-досуговай үлэ үчүгэй баайдык барар. Баянист, хореограф дьарыктаналлар уонна сынньанааччылар онус күннэригэр, бүтэр күннэригэр бэйэлэрин күүстэринэн кэнсиэр туруораллар. Бу манна дефиле көрдөрөллөр, бэйэлэрин талааннарын көрдөрөн хомуска оонньууллар уонна хореограф туруорбут ырыатын, үҥкүүтүн көрдөрөллөр, араас сыанкалары оонньууллар. Иһэр күөх моҕой дьыла эһиэхэ барыгытыгар ситиһиини аҕаллын, доруобай буолуҥ! Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Салгыы дьэ үһүс түһүмэҕим ылдьыттарын билиһиннэрэбин. Мария Николаевна Христофорова, Аврора медицина клиникатын олохтооччута уонна Вера Дмитриевна Никифорова, Аврора медицина клиникатын эмтээһин чааһыгар дириэктэри солбуйааччы ыалдьытты кэллилэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Олус үчүгэй видео көрдүбүт. Бары билэрбит курдук күндү көрөөччүлэрбит бу сыл саҥатыттан доруобуйа харыстабылыгар саҥа национальный проекттар саҕаланнылар. Ол иһигэр бу уһун көхтөөх олох олоххо киирэн саҕалаата. Онуоха бу чэрчитинэн дьэ бу чуолаан Аврора мед клиникатын холобуругар биһиги бүгүн дьэ хайдах ханнык эмтэниини ааһыахтарын сөбүн билиэхпит. Аха, Мария дьэ. Үтүө күннэн күндү доҕоттор, көрөөччүлэр, эйгэ передачаны республика үрдүнэн элбэх киһи сэргээн, сөбүлээн көрөр диэн иһиэхэ эмиэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бастатан туран аха. Оттон бу биһиги уһун үйэлэнии киинин хайдах олохтоммутун, хайдах үлэтин хаҕалаабытын туһунан кэпсиир буоллахха, 2019 сыллаахха өссө биһиги биир сүбэннэн аманнан клиника үлэһиттэрэ уонна оччолорго мин депутат буоларым быһыытынан Ил Түмэн алтыс созывтаах Ил Түмэнигэр депутаттыы сылдьаммын биһиэхэ олус элбэх быыбардааччыларбытыттан этии киирэр этэ. Бу Московское долголетие диэн улахан бырайыагы холобурдааннар биһиэхэ Сахабыт сиригэр хаһан оннук киирэри, хаһан бу киин куораппытыгар оннук тэриллэри игин диэн элбэх Оттон мин Набережный округтан депутат буоларым быһыытынан онно билэргит курдук площадь Победы, солдат Туймаады биһиги ити Улуу Кыайыыга аналлаах уонна уопсайынан онно кииннээн Дьокуускай куорат бэтэрээннэрин сэбиэтэ үлэлииринэн оннук боппуруостар киирэр буолбуттара буолуо эрээри кырдьык кэмигэр хоҕурдук сүүрээн хаҕаланан үлэбит хаҕаламмыта кииммит үлэтин хаҕалаабыта. Вот. Оточчуларга биһиги досуговай эрэ өттүнэн барар этибит. Ити туохха роликка көстүбүтүн курдук аҕам хаастаах дьоннору хынньатарга, арадьытарга диэн аналлаах этэ. Онтон сыыйа-баайа биһиги медицина өттүгэр киирбиппит. Именно бу биһиги хынньанааччыларбыт, аҕам хаастаах дьоннорбут медицина өттүгэр үксүн наадыйаллар диэн, аха, ол наадыйаллара ол өттүгэр күүстээх уонна Оттубэҕит өйдүүгүт, билигин үчүгэй специалистэригин кэмчилэр, улуустартан сылдьар хынньанааччыларбыт онно анаан-мэнээн анаан кэлэллэр. Вот. Оттон билэргит курдук хүрбэһис, сүрбэ биирис сылларга пандемиянан хибээстээн тохтоон турбуппут. Олус уустук кэмнэр этилэр. Чуолаан аҕам хаастаах дьоҥҥо кинилэр ото дьиэлэригэр хаайтаран диэбиккэ дылы дьүөгэлэрин кытта көрсүбэккэ оҕолорун сиэннэрин кытта бэл көрсүбэккэ ыйы-ыйынан олорбут кырдьаҕастар баар этилэр. Ол иһин биһиги оттон үһүрбэ биири сылтан хаҕалаан дьиҥнээхтии ол медицина өттүн күһүрдүөххэ наада эбит диэн өйдөбүлгэ кэлбиппит. Ол курдук бу сүрбэ биирис, сүрбэ икки сылтан күүскэ ити сүүрээни үлэбитигэр киллэрэммит, кырдьык билиҥҥи турукпутунан биһиэхэ медицина уонна ити көхтөөх уһун үйэлэнии программалара тэҥҥэ тэҥҥэ тураллар диэххэ сөп. Олох хаамыытынан олус тоҕоостоохтук бэйэтэ олох көрдөбүлүнэн ирдэбилинэн киирэн кэллээдьибит да. Ити ковид кэнниттэн олус элбэх дьон эмсэҕэлээбитэ. Аҕам хаастаах эрэ дьон булбакка, эдэрдэр даҕаны, орто да хаастаах дьоннор ол иһин оттон бары өйдүүллэрэ буолуо. Ол иһин кырдьык хайдах эрэ таба туппуппут, таба тайаммыппыт диэхпин баҕарабын. Ото ол туһунан Вера Дмитриевна сиһилии кэпсиэҕэ. Вера Дмитриевна, онтон эмчээһин чааһыгар дьэ маныаха эмтэниини аһаллар буолла дии аҕам саастаахтар хас саастарыттан хайдах маршрутунан кэлэллэр ичэ? Киэдлэр да эмтэнэн бараллар диэн буолбатах. Аан бастакы күннэригэр кинилэргэ быраас көрөр. Обязательно терапевт быраас көрөр. Ол көрөн баран биһиэхэ ол программабытыгар моднайдык эттэххэ чекап тиэммитигэр анализ ылабыт. Туох сүрүн анализтар ылабыт. Эти общий анализ крови, глюко, биохимияны били сүрүн көрдөрөбүллэрин ылабыт, быар анализтара диэн ааттыыллар урокка. Оннуттан электрокардиограмма оҥоробут. Ону таһынан быраастар көрөллөр. Холобура, харах бырааһа, офтальмолог, невролог, кардиолог, оннуттан УЗИ оҥоробут. УЗИ брюшной полости диэн быардарын, нордорун, үөстэрин, бүөрдэрин көрөн буор босхо ити программаҕа киирэ сылдьар. Ол көрбүттэрин кэннэ дьэ терапевт быраас ол быраастар сүбэлэрин көрөн бу кимиэхэ эрэ эм наада буоллаҕына барыларыгар ол подряд эмнаабаттар быраас доруобуйаларын көрөн ким туохха наадыйарын көрөн эм аныыр. Билигин этэллэрин курдук баҕар бростоуколунан аныахтарын сөп эмэтэр били система ылыахтарын сөп капельница диэн. Ол барыта били быраас баһаарар. Доруобуйаларын көрөн. Оттон дьоно кинилэр эмтэниини ааһаллар уонна реабилитация эмиэ бар да? Ону таһынан биһиэхэ билигин бу быйылгы сылга саҥа киирии бар, саҥа сүүрээн бар. Ол кэлбит дьоннорбутун хайдах кэтээн көрүөхпүтүн баҕардыбыт. Ити эмтии эмтиибит ити досуктарыгар үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар, онно-манна экскурсия сылдьаллар, концертарга сылдьыахтарын сөп, киинэҕэ сылдьыахтарын сөп. Онон тараһаны мероприятиеларга батыар кэлэргэ хаастарга сөптөөх мероприятиеларга сылдьаллар. Ол иһин биһиги кэтээн көрүү саҕалаатыбыт. Киирэллэригэр туох оҥороллор? Опросник диэн анкета толороллор сөп. Ис туругун көрөбүт диэн. Эмоциональный состояниетын көрөбүт диэн. Онно оннук же опросники биһиги бу биһиэхэ сынньанан бүттэхтэринэ эмиэ оҥоробут. Оннук анкетирование оҥоробут опросник диэн. Дьэ онно биһи онно кэтээн көрүөхпүтүн баҕарабыт. Туох уларыйыы таххарын, тугу ылыммыттарын, ис эйгэтигэр, ис доруобуйатыгар туох эрэ туһаммыттар дуу, суох дуу диэн онно биһиги бэйэбит анализ оҥоробут. Аха, эрдэ инник хуох этэ буоллаа дьэ Бу быйылгы сүүрээнити быйыл бу сүбэбиэс сылга киллэрдибит. Ону таһынан биһиги онно сыымайдааммыт невролог бырааспыт анкета оҥорон, били эрдэттэн умнуу диэн, кабинет памяти диэн үлэтин саҕалаатыбыт. Ити эмиэ олох серьезный хайысха диэхпин баҕарабын. То этэргин ити Мария Николаевна эппитин курдук ковид элбэхтэ охсубута, эдэр да дьоҥҥо оннук баар. Ону биһиги ол эмиэ тестирование опросник кэнниттэн кимиэхэ туохха наадыйалларын көрөммүт, ол ол хайысханан эмиэ үлэлээн эрэбит. Кабинет памяти диэн. Ону таһынан биһи быйылгыттан саҕалаан холобура ревматолог, гастроэнтеролог быраастар кэлэннэр лекция ааҕаллар. Аҕам хаастаах дьоннор холобура син биир сүһүөхтэрэ ыалдьар, ону холобура ол сүһүөхтэрэ ыалдьар буоллаҕына тугу гыныахтаахтарын сүбэ-ама биэрэбит диэн. Онно наадыйдахтарына бу ревматолог быраас эмиэ консультация биэрэр. Мин холобура гастроэнтеролог буоларым быһыытынан бэйэм эмиэ тугу аһаан-сиэн сылдьыахтаахтарын, туохтара ханнык органнара ыарыйдаҕына хайдах буолуохтааҕын, үөһэ суох биһиэхэ нэһилиэнньэбит эмиэ наһаа элбэх. Оннук сүбэ-ама биэрэммит Бүтэһигэр, бүтэһигэр бу кинилэргэ биһи паспорт здоровья диэн ааттааммыт маннык туох биэрэбит дневник дневник здоровья диэн туттартыыбыт. Онно барыта быраас бүтэһигэр рекомендация көрүө терапевт. Ону ол биһигэҕэ сынньаммыт дьоннорбут тиийэннэр бэйэлэрин олоро сирдэригэр балыыһаларыгар ону көрдөрөллөр. Номнуо көрөөччүлэрбит биһиэхэ кыттыһан эрэллэр. Ити кииҥҥэ хайдах киирэллэрий диэн ыйыталлар. Аһаа, дьэ, баһаалыста эмиэ сиһилии быһааран биэриэххэйиннэр. Оттон биһиги кииммитигэр кэрэ аҥаардар 55 саастарыттан уонна эр дьоннор 60 саастарыттан киириэхтэрин сөп. Табыллар буоллаҕына, олохтоох улуус УСЗНыгар тиийэн ити социальнай управлениеҕа тиийэн социальнай сертификат ылыахтарын сөп. Оттон онно шкалааннан кинилэр төһө наадыйалларын быһаараллар. Ол эмиэ туох диэхпин сөбүй, туох уустук соҕус процедура. Ол гынан баран онно хапсыбыт дьоннор босхо кэлэллэр уонна эбии хонуктарыгар уонна эбии аһылыктарыгар эрэ төлөһөллөр. Вот, аха. Ол шкалаҕа хапсыбатах дьоннор толору төлөбүрүн төлөөн киирэллэр. Отуттан тахха тыһыынча буолар онтукпут. Ити хас хонукка? 10 хонук 9 түүн диэн. 10 дней 9 ночей диэн. Вот, оттон киириэх уонна сынньаныах, эмтэниэх баҕалаах олус элбэх. Ол сертификат сертификакка хапсыбыт дьоннор шкалалара үс сыл иһигэр действуйдуур, ол иһин биирдэ ыллахтарына үс сыл иһигэр сылга сыл аҥаарыгар биирдэ кэлэн сынньаныахтарын сөп. Оннук диэн кыах баар хөп кинилэргэ. Ону мин түгэнинэн туһанаммын бу улуустааҕы социальнай защиталарга көрдөһүөхпүн баҕарабын. Төһө кыах баарынан эһиги аҕам хаастаах олохтоохторгутугар маннык информацияны тиэрдэргитин өйдөтөр иһин үлэ ыытыахха наада. Вот биһи кэллибит ол шкаланы анкетаны аастыбыт даҕаны биһиэхэ көрүллэр бэриллэр булгуччу көрүллэр бэриллэр диэн буолбатах онно бэйэтэ ирдэбиллэрдээх вот уонна оттон кырдьык бу түгэнинэн туһанаммын улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын социальнай сайдыы министерствотыгар министрга Волкова Елена Александровнаҕа Кырдьык, бу биһиги республикабытыгар бу Дальний Восток үрдүнэн эрэ буолбакка, Сибиир уонна бу Россия элбэх регионнарын үрдүнэн олус элбэх уонна ис улах олох ис дириҥ ис хоһоонноох үлэ ыытыллар. Бу аҕам хаастаахтарга ананан уонна ити анал байыаннай дьайыы кыттааччыларыгар кинилэр дьиэ кэргэннэригэр игин ону биһиги отто бартык көрөн-истэн олоробут. Бу НВК олус үчүгэйдик сырдатаҕыт, кимиэхэ туох хайдах көмө көрүллүөхтээҕин, хайдах быһыыга-майгыга маннык управлениеҕа тиийэн көмө көрдүөхтэрин сөбө игин барта үчүгэй баайытык көстөр биллэр үһү. Вот бу министерство өйөбүлүнэн биһиги 2022 сылтан ол социальнай сертификаттарынан үлэлээтибит. Ол олус биһиэхэ табыгастаах диэхпин баҕарабын. Бастатан туран, улуустартан дьон кэлэр кыахтаналлар, аха, уонна дьиҥнээхтии онно наадыйар дьоннор кэлэллэр. Аха. Ол иһин мин санаабар маннык үлэ олус табыгастаах, ону быйылгыттан биһи өссө квотирование киллэриэхпитин баҕарабыт, ханнык улуустан хас киһи кэлиэхтээҕин эрдэттэн билэр курдук. Билэргит курдук, хоту да улуустан кэлэллэр, уонна хорохтор манна түһэр ыаллара суох, билэр дьонноро суох иһин буллахтарына ити боппуруостары иһин хайдах эрэ эрдэттэн быһаарсар иһин буолуохпутун баҕарабыт. Оттон биһиги кииммит кииммитин бу үһүс сылын Вероника Александровна Макарова халайан кэллэ. Бүгүн хомойуох иһин кыайан кэлэн кыттыбата. Бэйэтэ идэтинэн психолог. Аха, оттон бу маннык кииҥҥэ аҕа дьоҥҥо тоҕо психолог наада диир буоллаххытына, дьэ олус наадалаах эбит. Ото биһи хайдах эрэ аҕа саастаах киһи буола даҕаны киэҥ көҕүстээх, нус-нас олохтоох диэбиккэ дылы хайдах эрэ хокку баҕайы киһи диэн оттон олоххо араас буолар эбит. Улаханнык ыарытыйбыт дьоннор, улахан ыарыыны туораабыт дьоннор уонна хайдах эрэ кырдьар саастарыгар оһоҕотохсуйбут да дьоннор баар буоллахтарына психолог өҥөтө олус наада эбит. Аха. Ол иһин бу биһи Вероника Александровна наһаа улахан үлэни ыытар. Бастаан киирэллэригэр кинилэргэ индивидуально хас биирдии киһини кытта беседэлиир, онтон команданан именно командный дух диэҥҥэ игин наһаа үчүгэй установочнай лекциялары ааҕар уонна биһиги үлэһиттэрбит хас биирдии киһини киириэхтэриттэн таххан барыахтарыгар диэри кэтээн көрөллөр. Вот, аха. Ол быһыгар оттон ыарахан да ыарыылаах дьоннору диагнозтарын туруораммыт үргүччү эмтиир, томтуур улахан тэрилтэлэргэ гин маршрутизация курдук ыытар эбиппит. Аха. Уонна туох диэхпиний, араас социальнай игин вопростарга устугурар дьоннор баар эбит. Онно игин барыларын көмөлөбүт. Юридическай да консультация буолар, социальнай, экономическай. Уонна билин ити мошенниктар игин дэлби үөдүйбүт үйэлэригэр мошенниктары утары хайдах кинилэр албастарыгар киирэн биэрбэт туһуттан эмиэ лекциялары ааҕабыт, үөрэтэбит, өйдөтөбүт. Бары хайысханан барытынан буолар буллаа дебит да. Упсанын бу аҕам саастаах дьоммутугар биһи эмиэ биэриилэрбитигэр эмиэ кэпсиибит, өрүү сүбэлиибит. Упсанан бу араас специалистарга сылдьартан эһиги толлумаҥ, куттанымаҥ диэммит биһи эмиэ наар этэбит. Онуттан Эмиэ олус элбэх ыйытыы бу туох туһунан киирбитчи. Ханнык өҥөлөрү, ханнык специалистар баалларый уонна хайдах тиийэбитий диэн. Улуустартан суруйаллар. Хайдах тиийэбитий диэн биһиэхэ колл-центр баар. Онно түлүпүөн бар. Ол түлүпүөҥҥэ эрийдэхтэринэ консультация биэрэллэр. Хантан саҕалаан, дьиэтиттэн, дьиэттэн таххан баран ханна тиийэн туох докумуону аҕалалларын, ол ссыҥҥа сылдьаннар ол шкаланы ааһыахтарын наада. Ону хайдах докумуон хайдах кэлэллэрин барытын чубаатык баһарын биэрэллэр. Аны специалистэргэ терапевт биһиэхэ постоянный үлэһит онно. Онтон кэлии быраастар эти клиника Аврораттан кэлэн көрөллөр быраастарбыт. Онно невролог, кардиолог, офтальмолог уонна УЗИ бырааһа кэлэн көрөллөр. Гастроэнтеролог. Ревматолог, гастроэнтеролог лекция ааҕан баран наадыйар дьоннорго эмиэ көрөбүт. Отон ити кыдьык нууччалыы эттэххэ комплексный подход диэн аһаа биһиги оттон уратыбыт ол быһыылаах ол иһин тардыһан кэлэллэр биһиэхэ аҕам аастаах дьоннор. Оттон манна өссө биир түгэни бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ити хайысхаҕа былырыыҥҥыттан иллэрээ сылтан наһаа улахан ураты болҕомтону уурар буолла. Кини бу киин куоракка эрэ буолбакка, Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, улуустарга эмиэ маннык үлэ хаҕаланарын отун ирдээтэ диэхпин баҕарабын хөп ирдиир кини ити Ил Түмэҥҥэ анал этиитигэр эмиэ этэн турардаах былырыын ол чэрчитинэн былырыыҥҥыттан министерство улахан конкурс тэрийдэ. Аха, ол конкурска кыттаннар былырыын биэс улуус граҥҥа тиксибиттэрэ. Гран да субсидия да оннук аха. Быйыл эмиэ оннук конкурс уже хаҕаланна. Ону бу эмиэ өссө төгүл түгэнинэн туһанаммын улуустар онно олох көхтөөхтүк кытталларыгар ыҥырабын. Ол субсидия тиксибит улуустар былырыын наһаа үчүгэй элбэх сэргэх баҕайы тэрээһиннэри ыыттылар. Аха. Маршруты долголетия диэн киирдэ. Ол биэс улуус иһигэр икки промышленнай улуус. Мирнэй улууһа, Алдан улууһа тиксэннэр наһаа халыҥ улахан ис хоһоонноох үлэни ыыппыт эбиттэр. Сайыҥҥы аҕам хаастаах дьоҥҥо аналлаах лааҕырдары үлэлэттилэр, мастер-класстары ыыттылар, маршруты здоровья диэн оҥордулар. Мин санаабар улахан сэргэхсийии таҕыста. Ото уонна мантан ынтах бу үлэ кэҥииригэр, сайдарыгар уонна өссө хабаанын кэҥэтэригэр баҕарыахпын баҕарабын. Оннук Павел дии. Сөп. Оччоҕуна дьэ бу биэрибитэр эмиэ хойутаан холбонор көрөөччүлэр бар булааччылар. Онуоха дьэ ханна, хаһан, хайдах, кимнээх, хас саастан кэлиэхтэрин сөбүн дьэ баһаалыста өссө төгүл Өссө төгүл хатылыыр буоллахха кэрэ аҥаардары 55 саастарыттан, эр дьоннор 60 саастарыттан уонна инбэлииттэр 18 саастарыттан үрдүк үөһэ. Хоҕурдук оҕолор эмиэ кэлэн биһиэхэ сынньаналлар, эдэр да дьоннор сынньаналлар. Оттон инвалидность араас буолар буоллаҕа дии. Учуп баайтык бииргэ үчүгэй баайтык тапсаннар сылдьаллар. Бу уон хонук иһигэр отой доҕордоһоннор, уолаттар, кыргыттар буоланнар үчүгэй баайтык бэйэ-бэйэлэригэр онтон юбилейдарыгар сылдьыһаллар, билсэллэр, көрсөллөр диэбиккэ дылы ыалдьыттаһаллар. Онтон группа тилинэн баран тутуспутунан ылаҥаары булан дьэ өссө төгүл киириэххэгин диэн хайыыллар аха бу соторутааҕыта түмүктэммит сезоммутугар аҕын саастаах аҕын тоҕус саастаах отой аха сынньанааччы кэлэн наһаа үчүгэйдик дуоһуйа сынньанна уонна этэр мин манна уһун үйэлэнээрибин уонна эдэрбэр түһээрибин кэлэн сынньанным диэтэ. Наһаа үчүгэй дии. Күннэтэ ник холобурдар баллар баа булла дии. Уонна көрөөччүлэрбит ыйыталлар ити уҥуох ыарытын чулаан ыйыппыттар. Уҥуох уоннатын сүһүөҕү ыйыппыттара буолуо диэн хэрэйэбит. Итиниэхэ специалист баар дуо диэн ыйыталлар. Биһиэхэ ревматолог быраас баар буолан, биһи клиникабытыгар ревматолог бар ити вопрос биһиэхэ олох туох даҕаны проблема туох быһаарыллар. Ол ревматологпыт биһиэхэ куораттан кэлбит туохтары поликлиникаттан направляйдаан кэллэхтэринэ көрөр. Онон таһынан ити биһи центрбытыгар кэлэн консультациялыыр. Оччоҕуна Лекцияҕар консультациялыыр. Ата уонна хантан истэн, көрөн, билэн кэлэбит диэн ыйытыкка өссө төгүл этиэхпин баҕарабын. Кыым хаһыакка нэдиэлэ аайы тиһигин быспакка биир балаһа тахсар. Уһун үйэлэнии диэн ааттаах. Онно бу биһиги кииммит аадырыһа да баар, түлүпүөнэ да баар. Үксүн дьон, тыа сирин дьоно бу Кыым хаһыаттан билэн кэлэллэр биһиэхэ. Аха. Сөп. Уонуттан ити эбэһээт хайаан даҕаны инвалидностаах буолуохтаах диэн буолбатах. Суох. Оннук буолла дии. Он ити дети войны диэн категория бар дии. Дети войны бары кэриэтэ хапсаллар онно. Аха. Тыыл бэтэрээннэрэ бары кэриэтэ хапсаллар. Оттон хаастарынан көрөн буллаа дии бутта. Ол аты уже хэттэ оннартан таққыбыт иин дьоннор. Ото биһиэхэ хэттэ он хастаах дьоннор уолаттар кыргыттар. Уолаттар Аа, оннук эбээ эһээ оҕонньор эмээхсин диэн өйдөбүл суох. Бары уолаттар уонна кыргыттар. Хос эбээлэр хос эһээлэр буола дии Аха. Ото маннык улууһуттан иин тутулуга суох оччоҕуна. Суох. Отой тутулуга суох. Уонна биһиги улуустан кэлэллэрин өссө улуустан кэлэллэр өссө ордук дии саныыбыт аха. Үксүн хоту улуустартан. Сөп. Онтон маныаха холобура диагноз син оруоллаах да төһөр оллаай диагнозтара? Итиннэ олох биһиме туохтубут итэргэ кудушкалааны ааһаллар. Ону таһынан буллааны биһиэхэ бу медицина өттүгэр ыарахан ыарахтар диэннэр бааллар. Паллиативный диэн сөп. Ол эбэтэр холобура бэйэлэрин тустарыгар кыайан тууту гымматтар диэн. Нуждается постоянно постороннем уходе диэн буоллаҕына ол эмиэ кырдьык биһи сааппытар эмиэ киирбэттэр онуктар. Условиялар баллар бөҕө буллаа дии. Ото бу ыарахан диагнозтардаах ыарыһахтар диир буоллахха оннуктар эмиэ олус наадыйар эбиттэр. Аха, аймахтара уппускалаары гыннахтарына эбэтэр баран сынньанаары дуу, командировкаҕа баран кэлээри дуу гыннахтарына хаалларар дьонноро суох буоллахтарына эбэтэр уруулара аймахтара холото суох буоллахтарына биһиэхэ бу кэлэр ыйтан онус чыһылаттан передышка диэн программа киирэн эрэр. Онно холобура үчүгэй баҕайытык биһиэхэ олорон, көрүүгэ-истиигэ сылдьан, наада буллаҕына медицинскэй өҥөннөн туһанан, түөт түөттэ хатабыт диэбиккэ дылы көрөбүт-истэбит, арадьытабыт, сынньатабыт. Онно отой туохха даҕаны кыһаллыбакка, улаханнык кыһалҕаны көрбөккө, тапталлаах ийэлэрин, аҕаларын биһиэхэ хаалларан баран баран оттон наадаларын оҥостон ситиһэн ситиһиэхтэрин уонна ото сынньанар булахтар сынньанан да кэлиэхтэрин сөп. Ити биһиги быйылгы саҥа сүүрээммит буолар ини. Бу кулун тутарга арыйахпытын баҕара арыйабыт. Наадалаах буллаа дии. Оннук бөҕө буллаа дии. Оттон наһаа оннук хытар да булбатарга холобура биһи элбэх оннук случайдары көрөн кэллибит быһыллар тухары. Аха оҕолору наһаа долгуйаллар эбит аха. Холобура тугун эрэ итии ууга хайыа диэн, илиитин буһарыа диэн дуо, эбэтэр продуктатын кыайан таккын ылыныа суоҕа диэн хоҕурдук элбэх түгэннэр баар олоххо көстүү оннук элбэх аха онну туох даҕаны киһи хөргүлүүрэ даҕаны киһи туохха даҕаны оннук Сорох аҕам саастаахтар туох дьылдьар дии. Оҕолорбут бириэмэлэрэ суохтар, ол иһин биһи хана да сылдьыбаппыт дии. Ону холобура биһиэхэ кэллэхтэринэ ынырыктык ыралдьыйаллар. Балан кэлэллэр. Те олус үчүгэй видеоҕа ыллыллар даҕаны, үҥкүлүллэр даҕаны тэрээһин бөҕөтө. Хаһан даҕаны үҥкүлээбэтэхпит, манна кэлэн үҥкүлээтибит, манна кэлэммит ыллаатыбыт чичилэр эмиэ бааллар. Экскурсияны сылдьаллар да музейдарга? Театрдарынан сылдьаллар, Арчы дьиэтигэр. Ити хаамай таптаан сылдьар сирдэри ити Арчы дьиэтэ. Аха. Особенно ити улуустартан кэлбит сынньанааччыларбыт театрга сылдьаллар. Россия моя история диэн музейа отто куоракка да олорор дьон көрбүтэ аҕыйаҕа буолуо диэбиккэ дылы аха. Ото уопсайынан ити биирдиилээн премьераларга сылдьаллар. Биһи аттыбытыгар ити Октябрьская улицаҕа үүнэр көлүөнэлэр театрдара баар. Наһаа үчүгэй репертуардаах театр. Ото ити Отой уһулуччу ураты театр ити бар диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй спектакльлардаахтар. Уонна бириэмэтигэр наһаа оннук үс да чааста, үс аҥаар да чаас буолбатах, биир балтараа чаастаах спектакльлары тахсан наһаа үчүгэйдик көрөн киирэллэр. Олох программа киэҥ буолла дии. Биир эбиэхпин баҕарабыт. Биһиэхэ бу куоракка олорор аҕам саастаахтарга куораттан сылайбыт буоллахтарына биһиги Булгунньахтаахха филиаллаахпыт. Онно бараннар эмиэ хынньанан кэлиэхтэрин сөп. Бастаан сайын үлэлэтиэхпит дии санаабыппыт, онтон дьон наһаа интириэһиргиирбит. Ото билигин ото туризммыт хайдан ахан эрэр дии. Биһи ото көрөбүт дии, омук дойдутугар кыдьаҕастар куруук туристаан тахсаллар. Бутта ото биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһэлэрбит эбил тоҕо оннук кыдьар кыахтара суоҕуй диэбиккэ дылы. Ол иһин оҕурдук туры долголетие диэммит Бу эмиэ түгэнинэн туһанаммын Айталина Ивановна Васильеваҕа улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын уонна протодьяконов Артур Павловичка Хаҥалас киин балыыһатын халайааччытыгар маннык түгэни биһиги аҕам хаастаах дьоннорбутугар бэлэхтээбиттэригэр. То бу олохтоох дьаһалта өттүттэн Айталина Ивановна Күн аайы биһиги оттон көрүүгэ-истиигэ сылдьабыт, туох баар кыһалҕа барта быһаарыллан иһэр, значит, көмө куруук баар кини өттүттэн. Оттон Артур Павлович оттон ити медицина да өттүттэн уонна кини амбулаториятын аҥаарыгар арыламмыт арылламмыт үлэлии олоробут. Эмиэ наһаа үчүгэй сэргэх. Оттон Хаҥалас улууһа булгунньахтаах диир буоллахпытына ити тукулааммыт, Ленскэй очуос, Өлүөнэ очуостара уонна фермердарбыт, ити хортуоска дойдута иһин диэбит курдук олус баай ис хоһоонноох сынньалаҥҥа тиксэннэр олус үөрэллэр уонна астыналлар. Опсен бу аҕам саастаахтарбыт олус көхтөөхтөр дии. Үмсүүлээхтэр, көхтөөхтөр. Биһиэхэ эмиэ холобур буолаллар кинилэр. Онон дьэ олус үчүгэйдик эмтэнэн, бириэмэни атааран, сынньанан тахсыахха сөп эбит. Мин ити клиникаҕа сынньаммытым диэн көрөөччүбүт кыттыһар. Постковиднайынан олус бэртээхэйдик эмтэнэн, сынньанан, астынан тахсыбытым махтал диэн хоруйар эмиэ Олус үчүгэй. Оны та түмүккэ биэрибит түмүктэрэ тиийэн кэллэ. Дьэ көрөөччүлэрбитигэр доруобуйа туһугар дьэ хас биирдиигит бааһынааларгытын этэргит Ото ити мненетен аһарбытын курдук 2025 сылтан национальный проект олоххо киирдэ ити биһи Владимир Владимирович Путиммыт бэйэтэ илэ хорудаҕынан маннык проект киирбитэ олус үчүгэй уонна киһи үөрэрэ диэн кини үксэ доруобуйа харыстабылыгар анаммыт. Ол аата биһиги уһун үйэлэнии туһунан сааспыт пенсия тахсан баран буолбакка, олох эрдэттэн, эдэртэн хаҕала, эдэр эдэр сылдьарбытыттан хаҕалаан, орто ааспытыттан хаҕалаан кыһаллыахтаах уонна толкуйдуохтаах эбиппит. Ол иһин күндү көрөөччүлэр түгэнинэн туһанаммын, иһитинэ сандал саас кэлбитинэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын, доруобай уонна дьоллоох буоларгытыгар баҕарабын. Вера Дмитриевна, алыс кылгастык. Мин түргэн баайтык баас буоларын быһыытынан доруобуйатын көрүнүн диэхпин баҕарабын. Уонна бу биһиэхэ диспансеризация диэн буор босхо доруобуйаны көрүнүү хайысха хас биирдии поликлиника олорор сиргэ баарын бары барыахтарын наада диэхпин баҕарабын. Хайаатар даҕаны дии. Ытыктабыллаах ыалдьыттарым, бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккитигэр барытын сиһилии быһааран биэрбиккитигэр махтанабыт. Бу биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт, эбэлэрбит, эһэлэрбит туһугар олус үчүгэй биир хайысха баар буолбутугар махталбытын тиэрдэбит. Өссө даҕаны программа кэҥии турдун, сайда турдун. Көрсөххө диэр. Көрсөххө диэри. Махтал.